Azul, bonjour, ṣbaḥ lxir. Ttṣawra-agi tettwalim i tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, vue panoramique. I tṣebḥit n wass-agi 21 ɣuct 2025. Yebbuḥra kan lḥal di tṣebḥit akkenni. Neḍmeɛ ad ikemmel ubuḥri akkenni, ma yeqqel-d ugeffur, ad d-taweḍ ccetwa, ad iɛeddi lexrif. Voilà, akka tettwalim, la l'humidité quand même. Ibellireǧen icba-d Rebbi ruḥen dayen, refden lqecc-nsen. Iḍelli i refden, heggan iman-nsen, walaɣ-ten ssexdamen iferriwen-nsen, ttheggin-ten, sseḥmayen, ad yili ruḥen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.